Халӑх йышлӑ пухӑнакан вырӑнта йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем чакнӑ. Гаражран ют япаласене вӑрласси те сахалланнӑ. Ҫакна саккуна пӑсассине чакарасси ҫинчен калакан программӑпа ҫине тӑрсани ӗҫлени витӗм кӳрет. Вӑл республикӑра мӗнле пурнӑҫланнине паян правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Унта районпа хула администрацийӗсен ертӳҫисем те видеоҫыхӑну мелӗпе хутшӑнчӗҫ. Административлӑ комисси ларӑвӗнче иртнӗ ҫул 11 пине яхӑн ӗҫ пӑхса тухнӑ. 10 000 ытларах ҫынна явап тыттарнӑ. Вӑл шутра должноҫри ҫынсемпе пӗрлешӳсене те. Ҫул ҫитмен ачасем саккуна пӑсни чакнӑ. Ҫынна вӗлернине те Чӑваш Енре сахалрах шута илнӗ. Кӑтартусем лайӑхланни профилактика ыйтӑвне мала кӑларнипе те ҫыхӑннӑ. Нумай районта ку ыйтупа ӗҫлеме вырӑнти хыснаран нухрат пӑхса хӑвараҫҫӗ. Пӗрисем вӑл 200 000 тенкӗ е ытларах та, теприсен 50 пинпе ҫеҫ танлашать. Ӗҫ вырӑнӗ пулсан пуҫа усал шухӑш кӗмест. Ҫакна тӗпе хурса ирӗке тухнисене ӗҫе вырнаҫтарассине республикӑра лайӑх тимлеҫҫӗ. Ку ыйтупа халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен центрпа канашласа ӗҫлеҫҫӗ. Анчах та кунта ҫивӗч ыйтусемсӗр мар. Улатӑр, Канаш, Комсомольски, Пӑрачкав, Ҫӗмӗрле районӗсенче ирӗке тухнисем хушшинче ӗҫе вырнаҫас тӗллевпе центра пынине пӗрре те шута илмен. Мӗн тӗллевпе? Ирӗке тухнисем ӗҫлесшӗн мар е центр урлӑ ӗҫе вырнаҫма май пурри пирки илтмен. Ҫак ыйтупа кӑҫал ытларах ӗҫлемеллине палӑртрӗҫ ларӑва хутшӑннисем. Профилактика ӗҫне пур районта та тата та вӑйлатмаллине каларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев.